Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 5 Zanvye 2020. Nou konmans bilten parey labitid avek bann gran tit. Apartir Mars sa lannen, dimoun pou kapab anmenn zot boutey an ver vid kot en sant ki apre sa sant pou resikle sa bann boutey. Bord Tourizm i dir ki in annan en logmantasyon 5% dan lakantite touris ki'n vin Sesel an 2019, konpare avek 2018. Gouvernman i anons plan pour konstri plis daycare ki afordab e aksesib, swivan plis demann pour sa servis, e plizyer dizenn milye dimoun in desann dan semen Iran pour eksprim zot lakoler kont Lanmerik, swivan lasasina Zeneral Qasem Soleimani dan en latak drone Ameriken. Nou pas lo bann detay. Apartir Mars sa lannen, dimoun pou kapab rann zot boutey an ver vid kot bann Redeem Centre. An retour, zot a ganny 1 roupi pour sak boutey. Sa i form parti plan pour resikle sa bann boutey e anpes zot rann lapel partou kote e osi dan konblaz kot i zet salte. An 2018, gouvernman ti enpoz en taks 2 roupi lo sak boutey lalkol enporte, e se sa larzan ki pou servi pour pey dimoun ki anmenn boutey vid kot bann sant Redeem. Depi le 1er Oktob 2018, Minister Lanvironnman in anmas 2 roupi par boutey lo bann boutey lalkol ki'n ganny enporte dan pei. Annefe, sa larzan pou ganny servi pour sustain sa recycling system pour bann boutey an ver ki Minister pe met an plas. Aktyelman la, Minister pe evalye sa bann lakonpannyen ki'n submit zot lentere pour form par sa sistenm resiklaz. Normalman, nou pou konmans sa sistenm apartir Mars lannen prosenn. Nou ankor pe evalye zot, sa bann lakonpannyen pour nou kapab met sa sistenm an plas. So, apartir lannen prosenn, nou pou kapab anmenn nou boutey kot Redeem Centre pour 1 roupi par boutey. Nou pou ganny 1 roupi par boutey. Nou pou kolekte tou sa bann boutey. Sa bann boutey pou ganny resikle kot en recycling facility. Nou pou kraz zot, sa bann boutey pou vin parey disab. Nou kapab servi li dan konstriksyon, ou kapab servi li pour kouver landfill avek. Epi ou kapab, i annan en ta laplikasyon ki ou kapab servi sa disab. E sa zofisye lanvironnman ti pe koz dan en interview ki SBC ti fer avek li tar lannen pase. Bord Tourizm Sesel, STB, in dir ki in reisi depas target lakantite touris ki'n vin Sesel pour lannen 2019. Sef Egzekitif STB, Sherlyn Francis, in dir ki zot ti'n met en logmantasyon 4%, me sif in montre ki 5% touris an plis in vin Sesel. In dir ki sekter tourizm in kapab fer sa malgre bann defi tel ki en mank lasanm dan serten mwan lannen. Pour lannen 2019, depi Zanvye ziska ver lafen Desanm, zis par anba 370 000 touris in vin Sesel. Sa i reprezant 5% an plis lakantite touris ki ti vin isi konpare avek menm peryod lannen 2018. Sef Egzekitif Bord Tourizm Sesel, Madanm Sherlyn Francis, i dir sa kantite touris in desot target 4% ki zot ti'n mete pour 2019. En target ki zot ti'n mete prenan kont defi mank lasanm lotel pandan serten mwan lannen ki'n aparan depi 2017. Ti annan en bon detrwa mwan dan lannen ki nou ti pe ganny difikilte pour nou kapab ogmant larive tourizm plis ki deza ete, akoz bokou bann letablisman ti pe perform byen. E nou'n war sa in kontinyen dan sa lannen. I pe vin bokou plis mwan dan lannen kot nou war nou annan en kantite letablisman ki actually close for sales. I plen, wi. E nou'n war pour dir osi demann, bokou demann in tant pour lo kote lotel. Madanm Francis i dir ki bann mwan kot laplipar bann lasanm lotel i plen, i enkli Mars, Avril, Oktob, Novanm e osi Desanm. Lo size sa moratwar ki an plas, ki limit nouvo license pour bann nouvo gran lotel, Madanm Francis i dir sa ti fer avek en bon rezon dapre sirkonstans sitiasyon a sa letan, me ki dan serten fason i anmenn en pe difikilte pour zot. Mwan tousel mon pa pou kapab reponn lo kote vreman si nou sipoze large, les nenport ki ki anvi build en lotel fer, i en kestyon bokou pli stratezik ki petet mwan tousel mon pa devret pe reponn. Me selman, I suppose i byen pour mwan mansyonnen pour dir ozordi i vre ki lasanm i Availability lasanm pandan serten peryod lannen in vin en constraint. Lo performance individual market osi tou. Akoz ler ou annan en constraint lasanm, bann market ki annan tandans pour bookte bokou pli boner ki perform pli byen. Par egzanp, Lalmanny i enn bann marse ki tradisyonnelman toultan zot book vreman an avans, 6 mwan e menm parfwa 9 mwan an avans zot vakans. E bann marse ki esper toultan last minute, par egzanp, Sinwa i enn, Middle East i en lot. By the time kekfwa ki ler zot anvi aste en vakans Sesel, sa lasanm i nepli available. Nou'n war sa tandans in devlope menm pour Lafrans, akoz Lafrans ki ti normalman en marse ki ti book vreman an avans, nou'n war zot tandans in tant pour sanze. Antretan, Madanm Francis in osi fer rapel ki malgre bann defi abityel, tel ki konpetisyon avek lezot destinasyon, pri tiket pour vin Sesel ki pli ser, e osi aprezan plis pei ki pe fer li pa neseser pour annan viza, zot lekip pe fer tou sa ki zot kapab avek sa 93 milyon roupi ki zot gannyen dan bidze pour fer etranze swazir Sesel. I dir ki sa 18 pwen fokal aletranze kot Sesel pe ganny vann konman en destinasyon, i annan zot plan marketing ki'n fini ganny aprouve e ki zot lo teren toulezour. Laplipar nou bann staff deor i travay tousel, or si en gran marse kekfwa i annan de zot. So, kontinyelman, toulezour zot annan keksoz pour fer. E zot bezwen tou le semenn osi fer letan pour al war nou bann partner. Fodre nou pa bliye, nou dan en, ki nou apel en people business. Al fer door to door, tou le semenn ou fer en letan, ou ale, ou al war, pour fer sir pour maintain sa relasyon, pour konnen si zot annan problenm, si petet zot pa pe vann Sesel, what constraint ki zot annan. Tou le 10 le mwan, zot bezwen anvoy zot rapor. Fas avek tou zot bann aktivite, tou zot rapor i bezwen antre, si zot in fer sales calls, workshops, zot bann kanpanny, tousala. Madanm Francis i dir ki pour lannen 2020, zot pe kontinyen avek sa target logmantasyon 4% dan bann touris ki vin Sesel, e ki zot pou kontinyen osi ranforsi travay ki zot fer online avek zot bann partener deor e osi letablisman touristik isi ki i dir i ed zot bokou dan promosyon Sesel konman destinasyon e ki diversifye sa ki Sesel i annan pour fer, i kontinyen reste konman en stratezi pour atir plis touris posib isi. Madanm Francis in osi dir ki mwan Me, Zen ek Zilyet i bann mwan kot lasanm lotel i tant pour pli vid e ki zot pe rod fason pour atir plis touris dan sa bann peryod letan. Departman Gouvernman Lokal pou konstri plis daycare dan pei, swivan demann ki pe ogmante pour sa servis. En letid in montre ki napa ase daycare. Sa bann daycare pou annan kapasite pour pran 40 ou plis zanfan ziska laz 4 an. Aktyelman dan pei, i annan 12 daycare gouvernman lo Mahé, Praslin ek La Digue. Apre en letid e konsiltasyon ki Departman Gouvernman Lokal in fer, zot in vwar ki sa pa ase e ki annan zanfan ki menm pa pe ganny anrezistre, ki fer ki zot bezwen pa pe ganny byen gete. Se pour sa rezon ki analis polisi prensipal Betty Messofa, kot Departman Gouvernman Lokal, i dir ki zot pe demann gouvernman pour fer en laranzman dan bidze nasyonal e fasilit lagreman ek bann partner lokal e enternasyonal pour kapab finans konstriksyon ankor plis. Nou sant en nouvo pe kout 3 a 5 milyon roupi. E pour nou konverti en building ki egziste dan en sant ki apropriye, i 1.2 a 2.5 milyon roupi. E si nou ganny sipor bann lezot partner, nou welcome, e pour redwir sa kou lo nou gouvernman. Dan bidze pour sa lannen, ti annan lanons ki sis daycare pou ganny konstri an servan larzan dan fon pti proze devlopman finanse par gouvernman Lenn. Sa dan distrik Cascade, Rivière Anglaise, Grand Anse Mahé, Ile Persévérance, Les Mamelles ek Roche Caiman. Sa bann sant i kapab pran 40 a 100 zanfan ziska laz 4 an. Madanm Sofa i dir ki sa bann daycare gouvernman pou fonksyonn parey en biznes. Nou pou get premyerman zot kalifikasyon, dimoun ki doue dan sosyal, lasante, kelkonk. Apre nou get son finans. Akoz pour manage daycare 40 zanfan, ek staffing, nou koz par lao 10 staff, ou bezwen asire ki ou annan le mwayen, larzan pour ou kapab fer sir, si paran pa pey ou boner, ki ou annan rent pour peye. So, tousala ou bezwen annan en pti savings an plis. So, tousala nou pou gete. E finalman, sa dimoun, sa group dimoun ki gannyen, i pou siny en lagreman 2 an avek Minister Gouvernman Lokal, lo non gouvernman, e nou, nou the landlord. Gouvernman lokal i vin the landlord. Pri pour bann daycare prive, aktyelman, i kout anviron 1500 roupi an montan, e menm i annan ki ariv 2000 roupi. Madanm Sopha i dir ki anba zot polisi, size afordabilite pou ganny adrese. Nou pe sansibiliz bann aplikan pour zot mazinen ki paran osi i pa fasil. Alor, pa zis fer monte pri for the sake of sak fwa keksoz i arive dan gouvernman, dan pei li menm. E dan nou lease agreement, nou met en clause ki si ou pe fer monte, ou bezwen koz ek nou. Ou bezwen kominik avek nou as the landlord e fer nou konnen, e sa pour nou pou annan reperkisyon lo the renewal of lagreman. Kan nou fer lagreman ek paran, paran osi annan son bidze ki fer. Sa bann fasilite pou vin pli aksesib avek paran e osi pran bann zanfan dezabilite. Praslin, wi, i annan daycare, me i pa aksesib. Paran pe pran taksi, pe peye tou le bomaten, pe pran de bis e bezwen ariv travay 8 er bomaten. So nou pe fer sir ki ler nou konstri, nou bezwen konsyan, nou konstri dan sak distrik, ouswa at least de distrik away from home. Ki paran pa bezwen travel long distance pour li kapab asir ki son zanfan i ganny veye, i ganny edike. Nou osi mazin bann zanfan ki pe viv avek dezabilite. Ozordi, napa bokou ki pe ganny akeyir dan bann sant daycare. Nou ti a kontan ki ler nou konstri anouvo, nou mazin zot. Resaman, Konsey Minis in aprouv polisi pour konstriksyon ek travay pour gard bann daycare an bon kondisyon. Sa polisi i fer provizyon pour ki avan okenn daycare ganny konstri, i annan en letid ki pou ganny fer pour vwar lekel distrik ki vreman bezwen en daycare. So, etabli bezwen, gete childminders prive, e apre la nou ale nou konstri. E osi nou bezwen osi get enternasyonalman, by safety, si nou build par lao, ouswa nou build just one story. An se moman, i annan kat daycare gouvernman ki'n konplete, sa i dan distrik Glacis, Anse aux Pins, Takamaka e Grand Anse Praslin. Prosedir tender pour dimoun ki enterese pran sarz e travay dan daycare pou lanse byento. Konsey Minis in osi aprouv polisi pour permet paran asiste zot zanfan finansyerman pour zot aste condominium. E sa paran, me sa paran pa pou ganny drwa pran loan pour fer sa, fodre i annan larzan ki in ekonomize. Resaman, lakonpannyen Green Island Construction Company in konstri 70 apartman ki zot pe met a dispozisyon bann profesyonnel ek bann graduate. Me Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Enstitisyonnel, Johnny Bastienne, i dir ki zot in remarke ki sa bann group dimoun napa abilite finansyel pour aste sa bann lakaz ki kout 1.2 milyon roupi e plis. Zot saler i ase bon, selman kekfwa zot annan en lot komitman deza, ou kekfwa pri ki pe demande par rapor a labank, bann keksoz koumsa i pa ase. So, sa ki zot in met devan Konsey Minis, i pour kapab donn lotorizasyon paran pour kontribye anver sa bann lapartman a en nivo 40%. Parey sa zenn profesyonnel, li, i bezwen demontre ki konmkwa i annan kapasite pour li kouver sa 60% atraver en loan ou en lot fasilite. Selman sa paran, li, i bezwen kapab prouve ki i pe met sa 40% pour ed son zanfan. Selman li, i pa kapab fer li atraver en loan. I bezwen en savings, ou en kontribisyon atraver savings si zot annan prop. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i rekomans son travay demen apartir 9 er bomaten kot son biro Perseverance. Parmi bann premye ki pe pas devan komisyon demen, i annan Attorney Zeneral Frank Ali. Sesyon pou an direk lo SBC 3. Avan kite, nou revwar bann gran tit. Apartir Mars sa lannen, dimoun pou kapab anmenn zot boutey an ver vid kot sant ki apre pou resikle sa bann boutey. Tourizm i dir in annan en logmantasyon 5% dan lakantite touris ki'n vin Sesel an 2019 konpare avek 2018. Gouvernman i anons plan pour konstri plis daycare ki afordab e aksesib apre plis demann pour sa servis. E plizyer milye dimoun in desann dan semen Iran pour eksprim zot lakoler kont Lamerik swivan asasina Zeneral Qasem Soleimani, swivan en latak drone Ameriken. E se la osi ki nou termin bilten pour sa Dimans le 5 Zanvye. Mon swet zot tou en bon lazournen travay demen e mersi pour swiv nouvel.